Yalle vaya con Eleanor Gonzalez para na su último lugar aquí na mundo na cementerio del Cabaluay del Sabado del tarde. Antes de este un misa ana ella ofrece el familia Gonzalez y mga barkada na kapilya del Cabaluay. Na misa pa lang, bien lleno y el mga supporters de familia. Ella atende y cuando ore para mankwento el miembro del familia. Ya cae el lágrimas de estos y ya queda bien emocional el escenario adentro del kapilya. Sa lahat ng mga kaibigan ng kapatid ko, sa lahat ng mga kaibigan ng nanay namin, sa mga kaklase ng mga kapatid ko, sobrang pasalamat namin na She was a very happy individual, despite of all the problems that we had. Though they were financially constrained, Eleanor was able to study. And she was one of those intelligent students of Pularan National High School and of Western Mindanao State University. A las 3 del tarde del sábado, ya le vaya con el resto de Eleanor para na cementerio, donde aquí otra vez ya queda emocional el familia González, siendo hindi man sila otra vez. Pwede pa mira con Eleanor, sino hasta na retrato ya lang. Kundi mga vivientes de Zamboanga, at especialmente también el de allá de Manila, y el de otro lugar. Kay kini man tamen niya ayuda conmigo el de otro lugar na abroad. Sí. May man tamen gali sila diha conmigo maskin no conoce kanila, pero yan pwede sila envia conmigo maskin cuanto sin ayuda. Si ta acorda más de un semana pa ya está si Eleanor na Mandaluyong después con el encuentra muerto del febrero 3 alin na Guadalupe Bridge. Un semana después se lega el suresto na ciudad de Zamboanga y esta para di la residencia na barrio del Guisao por cuantos días. Si Eleanor Gonzalez, el un call center agent base ng Makati City, kanya kina biktima del robbery with homicide. Taridi también gracias sa familia Gonzalez con el todo el suporte ay extende el gobierno local y el mga kongresista del ciudad hasta mga ordinary residentes quien no hay kanila deja desde primer día del incidente. Albert Luna, Dateline Zamboanga.